I wneud tua 40 o bicau bach, byddwch chi angen 225 gram o fflwr codi a 100 gram o fenyn oer wedi'w dorri'n ddarnau bach. Cymysgu a trwyddo, cael fflwr dros y menyn I gyd. Pinsied bach o halen môr, chydig o bupur du, a ni'n barod I ychwanegu'r caws. Y caws sydd gen I fan hyn yw caws gorwydd cyffili. Gan bod y rysait yn un traddodiadol Cymreig, o'n i'n meddwl, dylwn ni defnyddio cynhwysion Cymraeg. Felly mi jyst checio bod e'n blasu'n iawn. Lovely. Beth sy'n neis am caws gorwydd cyffili, dwi ddim mor sych a rai dych chi fel arfer yn prynu o'r archfarchnad yr enghraifft. Mae fe dal efo gweuad eitha neis, mae fe'n torri'n man yn y nwylo I fan hyn. Mae'r blas chydig bach fwy cryf hefyd. Right, y cig. Mae'r cig ma'n eitha tebyg I cig parma, neu prosciutto, neu Becws. Yn ôl bob sôn, pan dath yr Rufeinwyr draw canrifoedd yn ôl, aethon nhw'n cyfyrddin a blasu'r cig moch anhygoel yma. Felly pan aethon nhw nôl i'r Eidal, aethon nhw nôl ar y site, a nawr nhw sy'n dweud taw nhw nath creu ham parma. Ond dwi'n gwybod taw ham cyfyrddin yw'r un wreiddiol. Mam sydd wedi dweud y hanes yma wrtho fi. Mae mam yn wreiddiol o cyfyrddin, felly sa'n siŵr os mae fe'n cywir, ond stori eitha neis dwi'n credu. Os ydych chi'n methu cael grefel yr ham cyfyrddin, mae cig parma neu prosciutto fel yna'n union yr un peth. Cymysgu hwn mewn nawr efo'r fflwr a'r menyn. Nawr, bach o olew olewydd. Mae llwyed bach o olew olewydd yn helpu dod â'r cymysgedd at ei gilydd ac yn ychwanegu chydig o flas. Cymysgwch wy a chydig bach o lath a'i ychwanegu'r bowlen cyn cymysgu gyda chyllell. Dwi'n mynd mewn efo nwylo I nawr, jyst I gwasgu'r holl peth at ei gilydd. Fi'n gwybod neith e edrych fel bod e bach yn sych, ond peidiwch rhoi mwy o hylif mewn. Neith e'n rhy sticky a fydd e'n amhosib I roli e mas. Unwaith mae'r cymysgedd wedi dod at ei gilydd I belen fawr, chi'n barod i'w rolio. Rhowch chydig bach o fflwr ar y bwrdd, a rholiwch y toes mas I ddyfnder o 1 centimetr. Yna torrwch I unrhyw faint chi moyn. Sy'n neud rai chydig bach fwy o seis efo wy ar ei ben. Neith yn neis gyfer brecwast neu cinio. Yn draddodiadol, mae'r pica yma'n cael eu coginio ar y man. Ges I hwn yn anrheg priodas. Ond eto mae padell ffrio yn neud yr un job. Coginiwch nhw tan mae yna grwst eiraidd yn ffurfio ar bob ochr. Wi'n caru bwyta rein dy chutney. Mae yn lush.